Boh, guarda, così stiamo bene, no? Stiamo benissimo, il trasmesso ci funziona Stiamo bene, eh? Tu vuoi venire in eterno il tuo inventario? Stai fatemi ricordare in cazzo Madonna, ti ricordi in cazzo? No, non è un po' della voce Anche ti ricordo con la voce Un po' della voce Una voce della voce questo è un'altra cosa questa cosa la torta piazza no no come ne uscirono quelli parli scoppiattati Tu, oh, raga Quando stavo, lui, è arrivato a scoprire Eccolo, ecco Bene Scoprire Sì, mi sono perso il ragazzo, sto Stavo Rai ammazzato i magli e ci sono Ah, tu quelli mi fai diventare viola, eh? Oh, porco Oh, giudaccio, bastardo Oh, giudaccio, bastardo Oh, giudaccio, lasciateli perdere Non è la mazzetta da me E se vedi che stai in mezzo a rompe il cazzo Cioè, guarda le sveglie che mi stanno a tà Nooo, assesso, sono proprio scopato Ciao Nooo, porco Ma come scoppiato Sei il più agido Ce la devi fare Nooo, mazza Le mo' tolta una pippa Le mo' tolta Sì, il maio come lo sei fatto Dio, a casca di sotto Un po' tolta Niente, ci sta proprio troppo po' Non ci sta proprio Lasta uno nostro Ci ha gol e ben nostro Eh, lascio il log, stammina al boss Per questo Ciao ragazzi Sì, il primo Spadale Il primo Da Eh, ma Sì Quando Poi E' un po' tolta E' un po' tolta E' un po' tolta E' un po' E' un po' E' un po' Cioè, raga, tornavo subito questa crystal e spada a mano Sì, è giusto, ci creda non stanno bene No No E' un po' di più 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 Ah bello Ma non vuole Ma ragazzi Oh no Oh che sveglia Vaglio ancora Ma lì ragazzi devo ammazzare i maghi quando vediamo sti cazzo di girelle rosse devo ammazzare non sono sviati? questo è tosto uro guarda non è che tosto tocca andare un po' più sincronizzati si perchè alla fine è un b*****o tutti quelli che ammazziamo è impossibile che arriviamo là senza morire morite come stronzo io parlo come stronzo eh perchè sei un stronzo usa quel cazzo di scudo c'è un po' di c***o se ne ho bisogno di una versione di un po' di c***o ma qua devo cercare di non darcappare subito questi che scoppiano e facceli così via cioè non è che se stare a 15 km di distanza costruirebbe affrappare lì ma non è che se ne ho bisogno di un po' di c***o tu sei il po' di c***o non lo ammazzare quel po' di c***o col po' di c***o cercate di caricare una moneta che a me ne entriamo mi sa poi mi sa con l'oltre una folla guarda lo pò passato no è questa troppo schifo, a me mi stanno a scopare sono scopato una moneta, fai la lui, fai la una moneta, fai la lui, fai la un po' di c***o un po' di c***o Poi un circolato dietro Adesso Va! Va! Non sa quante si va a cucinare? Cioè, raga, non si va a cucinare? Perché sono un ammagnolo da c***o Niente! E' sfrecato una moneta, praticamente E' una moneta buttata Sono solo? Eh, si Come? Eh, si Eh, lui ti ha fatto scopare come... Come Sasha Gray Io bloccagli le monete, oh E' impossibile, oh Cioè, raga, hai fatto pure il giro lungo Vanno all'appi al c***o Mannaggia Che a me l'ha fatta strada più breve Dai, lui No Luigi, tu cosa c***o stai facendo lì? Lui, porco c***o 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 Non potremmo vedere l'altro Eccolo, che c***o Eccolo C***o C***o E' la lama Porto Dena, sei un buco nero dell'Inch Porto Dena, con queste monete Tu l'ho smorto una volta Ragazzi C***o Sei morto più volte dei Krillip L'ho smorto C***o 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 oh la rai a po la rai a po la rai fare il bot poi io te lo metto tutto il più il primo che mette me lo giuro io non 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 e pericolata mara carica cariassimo c'era sei inutile c'era io con tutto il culo per le pizze c***o inutile lui basta c***o inutile c***o sei curato veramente un po' io non lo so stai rinacci dai tu hai l'uso a dire figo no un po' lo lasciato bollo bollo proviate la portale è una cosa che fai questo è il mio che fa? mio no ma c***o inutile ma c***o inutile ma c***o inutile ma c***o inutile c***o inutile c***o inutile ma c***o inutile il fa l'altra il fa che Oh no, grazie a tutti! Questo finale è merda pure il suo gioco. Vabbè, continui. No, proprio punizione. Lui deve di tutti i conoscere. Si cazzo. Qui. Quindi, bravi noi che l'abbiamo finito. Senza Luigi. E' assolutamente inutile questa sera. Vabbè, quindi non va a fare qualcosa. E' assolutamente inutile.